Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Alda Sophia dari Prodi Teknologi Pendidikan UT Bandung. Tujuan dari dibuatnya video ini adalah untuk memenuhi tugas 6 mata kuliah Produksi Media Video Televisi. Proses terjadinya hujan. Assalamualaikum dan selamat datang di program video kami tentang proses hujan. Dalam program ini, kita akan mengeksplorasi berbagai tahap curah hujan dan bagaimana pengaruhnya terhadap lingkungan kita. Tahap pertama curah hujan adalah penguapan. Ini adalah saat matahari memanaskan badan air seperti lautan, danau, dan sungai, menyebabkan air berubah menjadi uap air. Uap air naik ke atmosfer, kemudian mendingin dan membentuk awan. Proses ini disebut dengan kondensasi. Ketika awan menjadi terlalu tebal dengan air, tetesan air jatuh kembali ke tanah sebagai presipitasi. Ini bisa dalam bentuk hujan, salju, maupun hujan es. Tahap akhir curah hujan adalah limpasan. Ini adalah ketika curah hujan mengalir di atas permukaan tanah dan ke badan air, seperti sungai, danau, dan lautan. Adapun manfaat dari air hujan, yang pertama yaitu menyediakan sumber air, di mana air hujan dapat digunakan untuk mengairi tanaman, mengisi sumur, atau digunakan untuk kebutuhan sehari-hari seperti mandi dan mencuci. Manfaat yang kedua yaitu menjaga keseimbangan ekosistem, baik itu hewan maupun tumbuhan. Dan manfaat yang terakhir yaitu menghasilkan energi terbarukan, di mana air hujan dapat digunakan untuk mengembangkan energi terbarukan seperti pembangkit listrik air. Dan itu menyimpulkan program kami tentang proses curah hujan. Kami harap Anda telah belajar sesuatu yang baru hari ini. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa di program berikutnya.